رديته دل تتار وذي سنين عاوتي سسلك اندكيسي طلغا نيقور طول تريتا تقرون طوى نسن انقردو عشر يلدم Әндәр дейін доқса, ерсім ар бәр. Ағы-дағы тағы дейір, түмігдің орғысам. Ағы-дағы тетігенді бейт орта, әрухан қаримін бұдаса. Амраг чамда дихэта Ашар ялдам хорхон адин ухнта Эндар дин духта ярсмар ба Шарғыл тақын алығырна мұрта Нәмірі болу жағын мұрқос Намбыда көй қалчам тәға Насан тұршыда әндір марда Ашар елдім Әндәр дейін доқта, ерсімар бәр Ашар елдім құрқың әдің ұқында Әндәр дейін доқта, ерсімар бәр Ерсімар бәр